إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa jokkini do kitaaben ɲa yi, a ni Matnul Akhdari lil Allamatul Akhdari rahimahullah. Lenkini o taaxi naxatandin ɲa yi, o wa girindana dingira kebe muallif rahimahullah. A ga ti o da ŋa wa yajibu alayhi. Muallif rahimahullah, a ti wa yajibu alayhi, a ti a wa wajabini mukallafin kamma, hifzu basarihi, a yaaxun mana, a yaaxun tangaye. Idan a wa wajabini mukallafin kamma, a na mani, a ni yaaxun lagani mana, a ni tanga, anin nazar, bakka hayinden ŋa, ilal haram, katta minna, katta haramen ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala do ɲamari ke yi. Allah to da ŋa Suratun Nur, a ti, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. إذن المهم، الله سبحانه وتعالى a do ɲamari nanti mani, nanti muminin ɲugu i na mani, i ni yaaxon lagi i na texe. Ken xa ma wasa i na yille i kaane ni wuttu xa xadi i ni tanga. Muminin ɲaxalun xa na ken moxo baane ay, i xa ni yaaxon texe, i na yille i awranin lagane i na mani i ni tanga. Ikhwani, Allamatul Akhdari rahimahullah, a ga do simmandi de ke hibe yi, ke ni hayi ho kebe a hammin xoore ŋa ni moxo siri. Worni o ga waxatin be yi, o na waxati ayi, nan payindi katta haramen ŋa, a wa xo a suruma duɲa na solon maxa lenki moxo siri. Seren baane rawa ɲaani konpe, an ga ma kanu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wa ɲaana an ga kiran ŋa fofo su fayini, walla an ga wuyini fofo su fayini, a na ɲi mana, a na ɲa su ni haramen ɲa yi. Idan a wa gelli harame kebe lenki sere gabe ga jarabi tayi, a ni mani, a ni film burukuyi. A film ni kube ni yaxarun do yugun ga yi, i hata durun ŋa, i ga kappalle ma xonda barni. Idan film ni a ni lenki haqiqatan, a wa xo i da sere gabe a jikkulla ga na mani na bonondi. Bal ken xa ma wase honi me wano ŋa, i na ku film buru wutta i di ga tele katta i yaxu yaxun ɲa yi. I na taxu i di yaxu yaxun cu ga taxunu katta ke film buru yi, i gi mani i gi hayini. Idan almuhim, o na tu nanti ku film ni men di xawra yi. Sere be ga na simananti ku ya na semben kinniya. Idan an na tu nanti an pay futunde ho xoore yi. Ku i na junubun po xoore ɲa wutu i na kiɲa ŋa. Bal ken xa nta wasene, i yillene an jikkunu ɲa wutu i na mani bi mana i na bonondi. Walida yaxare su ga na ɲi Allan kannana yaxaren ŋa, an kiina do ku kaset ni meni ga na ri, walla an kiina ga na ɲa ga ku meni a mun hayini, an nan xawanta, an nan ciga kaane, an na tonŋu laga, an na mani, an na kona da. Worni ikhwani, ku film ni hayinde, A na gelli jeniyen mani jeniyen kille ɲogoyi. Sere su an ga jarabi katta ku filminiyayi. Idan an ke ŋa na daga xenu jeniyen di kota da yime di xawrayi. An ta mani an ta sere la samana. Idan almuhim, ko filmini meni solon nan xawanti na mani i na latay. Walida qissa kay finta wono ŋa, a ga ɲa dingira ɲogoyi, xaro ga ma jamana ke ko worni, o ku muhimman na do mana a ga ni qissa kay. Nanti dingira ɲogo, seren ɲogo ɲi no ŋa bi mana ku film bulu a ɲi kuɲari tinadi yaxe yaxe ŋa hayini. A ken palle, i ɲa yi kun ŋa na bugu janka film nu ku i ga da cassette ni lo dingiro beyi, i da nire mun xadara xentu i xa saga hayini. Idan sikkanta i nanti lemunu beni ga sino 11, sino 12 sikkoni, idan an ga ɲini kun ŋa i nta mani i nta higabe xalayi. Idan kun xa ga sage film nu ku hayini, i ga walla kebe ga ɲana film nu kun noxondi, idan yugo ke yimme du, ale mun yimme duru na xay sage mani sage kemme dabarni. Bi ma ana i sage kappalle ma xo dabarni i durundo mani mena xa. Idan bal i wa kono nanti ma are ɲaxaro ɲogo ga mana ga noxo ŋutu kendi. Idan dimman be le ɲaxare ŋa ga hiccene moxo siri a daga daga katta jarandi ka i ga da hayi da konanda nanti Alla me mani Alla me anu xunte ɲani. Idan ken palle hilla gare bangene nanti janka i ke ga ɲi film buru kebe ritini i di yaxe yaxe ŋa ɲa hayini i re muɲi ken filma hayini i halle. Maga ɲana sababu are muku imme duru ŋa sage saxalle ma xo dabarni, ma are ɲugo ŋa bi ma ana horo na mani bi ma ana are ɲaxare. Bali wa kono nanti hike maxa tonga ke ɲimme di, ken palle mani bi ma ana fati. Idan almuhim, kisuno xaranŋundi nana koyoyi, nanti golli bure, an ga na ni xayi, an ga mamunda wammane, a wankani ɲala ganana mane ani kara. Idan seren nan xawantan na Allah to bakkaya, idan ku filmini mendi xawra, yugona maxa dunge i yaxe yaxe ga hayini, yaxare xam maxa dunge i mani bi mana i kina mani kina ga hayini. Worni kuna jeniyen polla xeɲaŋuɲi katta mani katta yaxalle mon pilli, a gana dalla bi mana xattun taxa ɲini meyi. A yaxe yaxe ke haqile ɲini sella ɲayi, yugo ke xa haqile ɲini sella ɲayi. Na xa toxo ke ŋa alhala xa ga mundi su, awa ɲana ho ke ba garini xa jikkuni laga gi bolondini moxo siri moxo siri. Idan Allamatul Akhdari rahimahullah, a ga ro kaba xaxali nanti mukallaf a na maxa hayindi katta ho ŋa ho kebe a haramunten ŋa ni, idan lenki o wa noxondi moxo siri. Masalan, xara an ga na daga miti place ni ɲayi ba. An ga na daga place ni ɲogono, xaro ga mata soyi, mais an ga ɲini place ni ko haqiqatan. A wo xo yaxarun doru ɲana kun place ni a do yugo ŋa worni ho wini ga rondini ya, a na xo mane a na xo ho gantiya. Idan kummen di xawrayi, sere kebe gani mukallaf, silami ŋa na ŋa, Alla kome sere ga na ŋa, an ga yagunu Alla subhanahu wa ta'ala, an ken ta xawanta, an nan mani, an nan cigi bi mana kun cigi dingiroyi. A kendo fofo su haramunten ŋa ni, silami ŋa dirixoto lato bakka mani a hayinde. Awa gelli kun ŋa a gani mani ku lambani beni ga soron maxa lenki. A lambani ku hone ani besot nanti fasixaxu be ga ɲanayi, a do hilla kappe be ga ɲanayi. Idan o nan xawanto nan dirixota o ni hayinde laga o ni mani o ni toxono. Worni mukallaf fofo su kebe ganta gemme Alla ya dirixoto hammiya an ken na mani an na Allah to mani an na Allah to bakka ke. Ken palle Allamatul Akhdari rahimahullah a ti, ولا يحل له, a ti an ta dagana mukallafin da, أن ينظر, a nan payindi, إلى مسلم, katta silamin ŋa, بنظرة, ti hayinde ya, تؤذيه, hayinde kebe ga mana ga silami ke torono. Idan an ta gemme sere da, an na silami raga, an na hayi, hayindi moxo kebe, bi mana a ga mani, bi mana a ga torona. Worno watu nanti hayinden xa a moxo ni ɲanayi. An ga na seren payi, sela an ga kawa fe a xibaru ɲayi, a wa mani a wa tunu. An ga na seren payi, sela an ga ɲaxala xibaru ɲayi, a wa mani a wa tunu. Walakin an ga na seren xa hayi, a ga na ɲi bi mana butte a ga maxa kattayi, walla xonna xo a ga maxa kattayi, ma kemme di xawrayi, a kama ŋa mani, a kama ŋa ken tunu nondono. Idan almuhim, ikhwani, silamin nan dirixoto, an na du demindi nan ɲa xolla ga na mani ni texe. Walakin lenki, ikhwani, an ga honi walla no, I wa taxunu na wondi yaxarun payi hayindi moxo kebe mana kanun tengani. A bal soron ŋa no ŋa nan yaxaru ɲimme gar kunta go manca, i ga nta munda i ga na bugu killendi i di mani i di i ga gemme, walla i ga dangini i ga mani i ga taxuni dingirayi. Worni i ga na dangino ŋa kenni hayi ani hayi, ma yaxare ke buttun cuga kutimani bi mana a noxondi. Idan almuhim ikhwani, keni fasixa xuɲayi, seren na taxu, an ken pamin peti fofo suyi a ga hetina wondi yaxaru ɲa hayi, an na ɲaxun xutti kattiya, an na bara ɲaxun bakkiya, idan ke hetiman ke heti jikku sireyi. Ken ɲa ni muallif rahimahullah, a ga lo ka mana, a ga lo ka bakka ke jikku bure, a ti, إلا أن يكون فاسقا. A ti ma ga nta kama ga na ɲa fasiqi. Masalan, fasiqi ga na ɲi, a ga golli buru dabarini, golli buru ku be ni ga nta xawa, an na hayi, hayindi moxo kebe, a ga tunu nanti, i ga ku jikku buru be ni, i nta mani, i nta liŋanda ŋa, idan keno hayi ho kebe a tigante ŋa ni. Wala siyama a ga na ɲi kumpa ini moxo ni ga ɲaana sababu, i ga dagana, i ga yillandini do halle, a ga fasixa xo ke golle lagana, a ga mana, a ga toxono. فيجب، علامة الأخضري رحمه الله، a ti a wa wajabini mukallafin kamma هجرانه, a na mani, a na fasiqi mana, a na alxarun kutu. A fasiqi, kebe ga bangeti fasiqa xo ŋa ma hukutai, muallif rahimahullah, a ti wajibi ɲa ni mukallafin kamma, a na mani, a na fasiqin laga, a na mani, a na alxarun kutu. Walakin ikhwani, wo na tu nanti fasiqi, a wa gemme an na laxaran kutu, walakin sella ga na ɲi laxaran kutiye ke, sella ga na ɲi bi mana a ga mani a ga na hasarana. Amma sere be ga na ɲi masalan, a gi fasixa xo ŋa an ke an butay, an ma butay, a su an bana ken maxa. Idan ken da be maxa butay, a me do an ga sena da ŋa fonne fonne, a me do an ga kawandini fonne fonne, a me do ken palle a na ri mana a na ri yille. Walakin sere be an ga na tayi nanti ke kamaŋa, an ga na laxarun kutu, bi mana an ga na butayi, a wa kamana fasiqin gollun dabari, an butte ke wa ho sirono a kamaŋa, idan ke raxe ke be ga paso ken ni mani, a ni bi mana an na mani, an na mutu a kamaŋa ku do mani, ku do a kamaŋa, ma kamaŋa yillene di halley. Naam. Idan an na dul xoto moxo siri, portable ko xani irono ke mode avion ke ko. Naam. An na butayi, butte kebe an ga tu nanti an ga na butayi, a wa ɲaana sababun ŋa a ga mana ga yillene do halleya, idan kella xe an na ndir xoto an na mani an na butu ke kamaŋa. Walakin sellanto a xu ga na ɲayi nanti ke kundo an ga na butayi, an ta mana an ta fofo su na fana, idan kella xe maxa mani maxa butu ke kamaŋa. Bal jokki da batte an na raga an na kawandi a me du a na mani a na yille di halley. Ken palle muallif rahimahullah, a ti ويجب عليه, a ti a wa wajabini mukallafin kamma حفظ جميع جوارحه, a suhunin muman tangaye. A wa wajabini mukallafin kamma, a na mani a ni sufunin muman curaga ni mana ni tanga, ما استطاع, a katu dangen manin kempa. ما استطاع, a katu dangen kempa. Idan sere diru koto an nan pammiya moxo siri, an nan mani, an nan cufuni laga an ni mani an ni tanga. Walakin hora waytino da yala wa sufuni ko xa tangaye, jaradi wano ŋa ba jaradi kebe, fare alayhi salatu wassalam a ga ra koyoyi, wo na ti na'am, ken jaradi wano. Walida hadise ŋa no ŋa hadise kebe, an ga na bati da a digamun ŋa, an ga golli ta, xoy faren ga ra konana moxon be alayhi salatu wassalam, a wa ɲaana sababu ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga mani a ga an cufunin xotondini, a na maxa gemundi sawaban ŋa, an cufunin taxa terene katta fofo suyi, a ga nta mani ma a ga nta kebe gallinŋo Alla da subhanahu wa ta'ala. Walida xi fare alayhi salatu wassalam, a ti, إن الله تعالى قال, a ti Allahu subhanahu wa ta'ala a ti في الحديث القدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti sere be ga na woli xoni mani i ke Alla da. I be ga na woli xoni i ke Alla da, Alla ti i da kamantuyindi ti mani, i da kamantuyindi ti bi mana ti gajaŋe. Alla wolin ni ko, A ni Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Izan Alla wolini koni, a ni ku be ni ga tonŋundi ti Alla subhanahu wa ta'ala, i ga yelle xa xadi i ga mani, i ga kanna Alla subhanahu wa ta'ala, ku wa ni Alla wolini. Izan sere wo sere su a ga tonŋundi ti Alla yi, a ga kanna Alla yi, an nan dir xoto, an nan mani, an nan moxoto ke kaman ŋa. Walakin lenki xa xadan ŋa walla a woxo soron ŋa, i noxuntan na koni a ni Allan kannano, Allan battano. I ga na sere su wari, a mumini ɲaganan ŋa, an do tanganten ga ni Allan battu ɲagallinŋan da, xarandinŋiro ɲagallinŋan da, a woxo i wa jikku buren cu ti ga ken cakkan kamma ku de i ga mani i ga n bonondini. An to a xunna ɲaŋayi. Sellan ken jikkun ga na ɲi, a Alla komo siru, an ga kun ɲa korosini, an ga taxunu na garon citu kun ɲa kamma na kun toxonin laga ni bonondi, an to a xunna ɲaŋayi nanti gajaŋen tandi kun naxande, bal Alla ti dan tuyindi ti mani dan tuyindi ti gajaŋe. Izan ikhwani, Alla wolini, o nan xawanta, o na mani, o ni daro, walakin o nta xawanta, o ni mani, bimana o ni roxo. Izan Alla wolini ko, a ni kebe ga tonŋundi ti Alla yi, a ga yille mani xa xara ga kanna Alla subhanahu wa ta'ala. Imma ken ɲa yaxare ɲa walla a ɲa yugo ɲa yi. Imma a ɲa yaxare yi ba, walla a ɲa yugo yi ba, walla a ɲa lemine yi, walla a ɲa xirsa yi ba. Madama kama ga tonŋundi ti Alla yi, a ga kanna Alla ya, ke kama ɲa ni mani a ni Alla woli. Ikhwani, yere a wa digamen bonondini, digame kebe honi ga na taxu waxatini ga ti nanti wolin taxa sarene. Izan a wa ke kaman ŋa, a wa bima'ana a mani a sankunta xunya koyini bakka mani bakka ke dina senney. Izan koni xa ni Alla wolini, a ni ku be ni ga kanna Alla subhanahu wa ta'ala, i ga yille mani, i ga tonŋundi ti Alla, i ga kanna Alla. Izan woli da Nazim ga ra kono da nanti, إن الولي الحق من تمسك بسنة النبي حيث سلك، وليه سبحانه من اقتدى بالمصطفى وبالشريعة اهتدى. Izan Alla wolini ken ni koni, a ni sunna dunko ku be ni ga ra faren batten batu alayhi salatu wassalam. Sere su ga tokki do faren batte alayhi salatu wassalam, izan an na tu nanti ken ɲa ni mani, ken ɲa ni Alla woli. Amma sere be ga na ɲi, أما الذي يخالف النبي فلا يكون أبدا وليا حتى ولو يطير في الهواء أو كان يمشي فوق سطح الماء. Amma sere be ga na ɲi, masalan, bid'a ngume ɲa ga ni, izan an na tu nanti kun peti mani, kun peti Alla woli, bal kun ni shaytani wolini ɲa yi. Izan soro be ni ga ri, i do killun ɲa ga ri, soro be ni ga ri ga ra bidani ɲa wutini riti ke silamaxu yi, bal sere nta ke kaman xillu Alla woli, ma ga nta ke be ga nta Alla wolin tu. Na'am, o ra ti nanti woli ɲa ni, walakin ko xa wolini a ga ni shaytan. Izan sere su ga batiti fare alayhi salatu wassalam, an ɲimme a ga ra duran kille wutu na ken joppa, walla kaman xa ga sagati duran kille tana yi, a ga hiti faren sunna ke alayhi salatu wassalam, ke kaman peti mani a hiti bimana Alla woli. Izan almuhim, ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala tu o da, وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. Idan ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala a ti i komen ŋa an ta gilli a ga duttintondini katte ke Alla ya, a ti fo ŋa ho kebe a ga n xanunta katte ke Alla gelli mani, gelli ho kebe i ga la farla fa kamma. Idan o na tu nanti kome hammi ya hina hina an na farlanu ko a raga an ni mani an ni sigindi. Alla ga da ɲamari nanti an na farlanu ku kini moxon kebe ya, a ga da ɲamari an na farlanu ku ɲa moxon kebe ya, an na dir xoto, an na farlani laga an ni mani an ni timmandi. Idan farlanin timma halle xa xada an ta gilli an ga duttintondini katta Alla subhanahu wa ta'ala bin nawafil ti mani ti nahilani. Gelli wurdu noxon callu, walla ken ŋa nta tenenŋen do alxamisanin cume, walla biton cikkin cume, walla ken ŋa nta an na nahilan pijjunu ŋutu an ga kun dabarni, idan walla ken ŋa nta an ga yilana sadaxani gabun ŋutu an ga kun dabarni, an ga taxunu na Qur'ana xara, na askar nin dabari, idan ikhwani, kuna komen tallantintondini katta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ken ɲa ni be su na duru xota, an ga munda an condomen nan ciro, farla ni laga an ni timmandi, ken palle an na yille mani, an na yille hammini, an na nahila ni nga bungu tanni mana an ni dabari. Idan an ga na ɲi ke waxati, an na tu nanti, idan an muguyu, a do an ŋallonŋa, a do an kitte ke ra, an tana kusu, Allah wi su xotondini an da subhanahu wa ta'ala, Allah nan maxa gemundi, an taxa fofo su terinkana maganta kebe gallinŋa Allah da subhanahu wa ta'ala. Idan Allah nan maxa gemundi xa xa da ɲa xo, an taxa munanga fofon dambinne hayini, maganta mani, maganta fo kebe gallinŋa Allah danŋa subhanahu wa ta'ala. Allah nan maxa gemundi xa xadi, an kitten xa an taxa munanga boyini katta hohoya, walla an taxa munanga fofo su ragana, maganta fo kebe Allah ga da daganna nanŋa subhanahu wa ta'ala. Idan ken moxo xa ni an ta nin xa xadi, an taxa terene katta fasixin dingiro ma kumme de xawla bal, idan an gille an ga terene katta dingiro kubeniya, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga mani a ga kun dingiro daga yimmana, a ga kun dingiro daga yimmunda. Walida Allamatul Akhdari rahimahullah, a ga tonanga wa yajibu, a ti a wa wajabini alayhi mukallafin kamma hifzu jami'i jawarihihi. A wa wajabini mukallafin kamma mani, a ni sufunin dammancu raga, a ni su tanga mastata'a, a katu danŋen xenpa. Idan silami, duruxota moxo siri, an ɲimina du jara, an na hammi xa xadi moxo siri, Allah gan cufuni lagana an gi mani, an gi tangana moxon kebeya, an katu danŋen xenpa. Ken palle Allamatul Akhdari rahimahullah, a ti wa an yuhibba, a ti a wa wajabin xa xadi mukallafin kamma, a nan xanundi lillahi, Allah danŋa subhanahu wa ta'ala. An ga na ɲi ho xanna xanu mana xanu ti Allah yi. Wa yabghada, a nan butu xa xadi lahu, mani bi ma'ana a nan xonindi, wa yabghada, a nan xonindi lahu, Allah danŋa subhanahu wa ta'ala, wa yarda, a na dunŋe xa xadi lahu, Allah da, wa yaghdaba, a na butu xa xadi lahu, Allah danŋa subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ke ni martabanin po kallanŋunten ɲa yi. Komen ga na daga manga kiɲe, an ke, an ga na ɲi fofo su xa nan na xanna ti Allah yi. An ga na fofo su xonno, an na xanna Allah, an na xonno Allah, an ga na fofo su xonno, an na xonno Allah da, an ga na dungene hoho su, an dungene ti ken poya bi mana Allah da, an ga na ɲi buttu xa xa da, an buttu man bi mana an buttu Allah danŋa subhanahu wa ta'ala. Idan komen nan xawantan na ɲaxatan ke fare alayhi salatu wassalam. Fare ɲa alayhi salatu wassalam. Sere be ga na ho ɲaŋa ken ŋa fare ma ɲi mana a ma ɲi buttu. Walakin sere be ga na fo farsa gelli mani gelli Allah dine key. An ŋa walla a wa mani bi mana a wa buttu Allah danŋa subhanahu wa ta'ala. Ken palle muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari, a ti wa ya'mura, a ti a wa wajabini mukallafin kamma, a na ɲamarindi bil ma'ruf, ti mani ti hi tuyinten ŋa a ga ni hi surontaxun ŋa, wa yanha, a na kabandi xa xadi anil munkari, bakka mani, bakka bi mana hi xoninten xa yi. Walida Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ga da ken kono da nanti, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. كنتم ke kana ke فعل ماضي ولكن tuwanon ti مسلوبة الزمن. كنتم بمعنى أنتم a xa ku خير أمة, xa ni ummotonin posire, أخرجت i giri bagandi للناس soron da, تأمرون, xa ga ɲamarindi بالمعروف ti hi tuyinten ŋa, وتنهون, a xa ga kabandini عن المنكر, bakka mani bakka hi xoninte. Walakin ikhwani, lenki soron digamen ni mani, a ni soron ga na siki ga na ti ke kabanten ni, Allah na ke munda, Allah nta ke munda, Allah do hata bakka key, a ke ni hilla kappen ɲa, i ke ni tawhid, i na ti mani xala bakken ŋa ra. Idan ikhwani, o na ti ke hiti bakkey. Allahu subhanahu wa ta'ala, an do raga no ɲamari ti maniya, a ni bi mana o na ɲamari ti hi surontaxu, o na kabanden dabari bakka mani, bakka bi ma'ana a ga ni hi burun ŋa. Sere ga na ɲa an ga ho dabarni kebe ga nta xawa koniniya, manin cigi an ga ho dabarni kebe ga nta xawa a ga konini, warni Allahu subhanahu wa ta'ala an do ɲamari nanti, o na ɲamari nen dabarti hi surontaxu, O na kabannen xa dabari bakka mani, a ga ni bi ma'ana hi xoninto. Walakin ikhwani, an ga wala jama'atu tabligh, a wa xoy kun ŋa i di halle koy bakka ko ayen ya, bal i kun daga killen ni mani, a ni na soron xanundi, walakin i nta sere kabana bakka mani bakka hi burey. Ikhwani, o na ti ke heti da'wa. Da'wa sere ga na ɲi, an ga ta an ga xirinde ɲa dabana katta Alla diine ke yi. An ga na ta an xirindini katta hi siren bana yi, an ta soron kabana bakka hi burey, o na ta an ken piti xirinda na yi. Sere be xa ga na ti nanti ke ɲa ni na soron bana kabana bakka hi burun ŋa, me i nta sere ɲamani hi sirey, o na ta an ken piti xirinda na. Kudo an nan kato ɲana xirinda na, la budda an na ɲamarinden dabati hi soron taxu, an na yille kabannen xa dabari bakka mani bakka bi ma'ana hi xoninton maxa. Ken palle muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari. A ti, wa yahruma, a ti, bi ma'ana a wa haramini xa xadi alayhi, mukallafin kamma alkaziba, a ga ni mani, a ga ni gare. Idan gare, ikhwani, a xawa mani, a xawa haramini bi ma'ana mukallafin kamma. Walakin ikhwani, lenki an ga walla soron ŋa taxunu, i ga garen citini Allahu ya subhanahu wa ta'ala, soron na taxu i na yille garen citini xey faren ŋa alayhi salatu wassalam, a kamanta tuni nanti mani i da ho dabari. Ha, masalan, ken ga be no ke keni moxo siri, sere lawa ɲana an da ga na ɲi me masalan ŋa, walla xa ga me hutuni ti ga me yi, a na diga me yogo ka na ta wo Qur'ana di. Wallahi, haqiqa, an ga ɲi na ken ɲimme, an ga na Qur'anan kini a kitte, an ga na ti Fatiha yi mene mina, a ra nta Fatiha ke bagandini. Walakin a yi mena gira na digame koti i duya, ken xa nta wasana a na yilla kono xa xa da na ti wani, a na ta wo Qur'ana yi. An ga na ta an da ken gari minna Qur'ana, a na ti i nta tu de xa, walakin a wa minna wo Qur'ana yi. Idan ken ni mani, ken ni bi mana seren na garo ɲa wutu, an ga kundan binir katta Allah subhanahu wa ta'ala na ku be ni ga masabati. Idan fo ke be tuwaxu ga nta maxa, maxa daga taxuta nanti bari manando sere me futuni digame yi, an ken na digame ko, an na ti ken digame wa Qur'an na to xa nta min na nta Qur'ana yi. Idan ken moxo xa ni, ixwani, o nan xawanto no moxo tu moxo siri, nan maxa mani garen xa dambi katta koy a ga ni fare alayhi salatu wassalam. Walida sere be ga na ɲi, an ga fare alayhi salatu wassalam, an ga hadisini lagana an gi xaranŋa, walla an gi xaranŋundini, idan an nan xawanta, an na mani, an nan durxotoyen dabari, an na tu ke sahanten ni, walla ke mani bi mana ke sahante heti. Mais sere be ga na ti nanti ke ɲaana wurdun cuwa ŋa na ɲa yi, i hajun ta yi, bi mana i ke ke madama i ga ti fare ɲa nda kota, i ti nanti fare ɲa nda ko, o na ti ke heti mani ke ta alhala sire yi. Bal muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari, a ti bi mana a wa haramini mukallafin kamma, a na mani bi mana a na gare laga na mani a na ko. A xa wa ti nanti gare, bi ma'ana waxati na degeren ŋa xoorono moxo siri. Idan a wa gili gare ke be degeren xooren ga ni, seren na garen ŋutu an na tifi Allah subhanahu wa ta'ala. A wa gelle xa xadi gare ke be xa xadi a degeren xooren ga ni, ken ni mani an na garen ŋutu an na tifi xey faren ŋa alayhi salatu wassalam. Idan ken moxo xa na wa gelle garen xa xadi, gare ke be xa xadi bi ma'ana a masibon xooren ga ni komen kamma ken ni mani, a ni an na Allah komo siru laga an ni bonondi, kudo an ga soron ŋurundini bakka mani bakka Allah dinan ŋa moxon be subhanahu wa ta'ala. Idan a wa gelle garo be ni i sanqinton ga ni moxo siri, a ga labe be su da nanti garo ɲaani, walakin i bara hatina ken ni mani, a ni i ga sunna dunkon laga ni gi xilli nanti mani nanti wahabiyya. Nanti sunna dunkon ni mani, nanti wahabiya ni ɲaani. Idan mani xa muru hona ku kaman ni maxa ga ke konno, i na ke dabarni a kudo i ra ga soron ɲa wurnini bakka faren cunan alayhi salatu wassalam. An ga na soron xiri nanti Allah ti, faren ti alayhi salatu wassalam, ken pale i na ti mani, i na ti la kuni wahabiyan digamu ɲa, kuni wahabiya ni ɲa, xa maxa kuterinka. Idan ikhwani, o na ti kome, an na nene laga an na tanga wa illa, an ga digame yogo konno, ken digame ro wa ɲaana sababu, a nan pitta minna a ga ni jahannaba noxo juppe. O ra ko nanti ke wahabiya xo be ni lenki, i ga kammana sunna dunko laga na xiri tay, nanti sunna dunko o toxo heti mani, o toxo heti bi ma'ana wahabiya ni. Tuwano ndara ga na bangando da nanti, wahabiya kun dina ɲino katta Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab garini. A ni ko, a ni Abdul Wahhab bin Rustum. Ke Abdul Wahhab bin Rustum. Bi maana, ke kundu Alla silindi minna a ga ni Faris. Bi maana taxu minna a ga ni Maghribi ya, Taharat ni banŋe, Marok ni banŋe. Idan ke Abdurrahman bin Rustum, ken Khawarija ɲa yi. Ko a ni soro ku be ni, i ga da Ali raga na gaja yawmun Nahrawan. Idan ken palle Ali ga sigini gaja i sanqi honiri ma minna bi maana a ga ni Taharat ni yere. Idan ke Abdul Wahhab bin Rustum al-Wahhabi, a wa kahini mana, a wa kahini bi maana ko Khawarija ɲa yi. Ikhwani, ku kundu soro buru, a ga ni ko Khawarija ni, worni i ɲi sikkiya, i ga silamini lagani, i ga ti mananti kahirini ɲa ni. Bal ken xa ma wase, i ɲi sikki yimme, i ga tini sunna dun kompeti mani, i na ti sunna dun kompeti silamini. Idan ke Abdul Wahhab bin Rustum, dimman kebe kallenga hadara yi, a waso bi maana i remmen da a di xaralle moɲogoni, nanti i diina ke, a ga ni Wahabiya kun diina, a ga ni Khawarija kun diina, nanti i na diina ke raga i na mani i na sanqi. Walida ken fati kanga xati, ken da ɲi hijiriya ŋa 190 sine. Idan a ga fati, ken da ɲi a remmen ŋa no ŋa a ga ni Abdurrahman bun Abdul Wahhab bun Rustum al-Khariji al-Ibadi. Idan a wasu remme ke ra di xaralle moɲogoni, nanti i ga kille kebe ya, i na kille ke raga i na mani i na sanqi. Woni kun killen ni mani, i ti bi maana silamini ni mani, silamini cuni kahirini ɲa yi. Bal i wa yilleni sikki xa xadi i ga silaminu lagani i gi horon jokko. Bal ken xa ma wase i wa yilleni sikki xa xadi i ga kono nanti nan daga hijji Makka, i ti ken nta kahini mani, i ta nta kahini bi maana diinan di. Idan a remme ke a ga ni Abdurrahman bin Abdul Wahhab bin Rustum al-Khariji, a sigi bi maana na da'wa ndabari katta i haba ga ɲi mani, i haba ga ɲi xirinde ndabarini kebe. Remme ke a fati kanga xati. Remme ke fati, ken da ɲi hijiriya ŋa 195. Idan remme ke fati ken ŋa xati. Amma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullah, a ken tere kanga xati, a ni ken da ɲi hijiriya ŋa 1115. Idan an ga na hayi ke Abdurrahman bun Abdul Wahhab bun Rustum al-Khariji al-Ibadi, ke nan xasa Sheikh Muhammad bun Abdul Wahhab Yamani, a ni 916. Subhanallah. Farqu be gina xa Alla te ɲaani buru, buru, buru. Ke Abdurrahman bun Abdul Wahhab bun Rustum al-Khariji, ke kundu a fati ken da ɲi hijiriya ŋa 197. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, a teri ken da ɲi hijiriya ŋa 1115. Idan an ga na hayi, a wo xo bi maana ke Abdurrahman bin Abdul Wahhab bin Rustum ke, a nan xasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya, 916. Walakin ikhwani, al-isti'mariyun, a ni ku be ni ga giri i ga ri, bi maana i ga diina lagani i ga gajaŋa. Ku be ni ga kamana diina lagana gaja, dimman ke be i ga ri i ga kamana silamaxun gaja. I da hayi soro be ni i siginton ga i diina, i malinten ga i diinan kamma, i ga baranni diinan toxono ken ni koni, a ni sunna dunko. I da hayi xa xadi, i do soro be ni ga dallana gajaŋen di moxo siri, moxo siri ken ni koni, a ni sunna dunko. Sasa i da mani dabari, i ti sasa i na hayiya, diina be ga ɲi no ŋa nan xaso, a na ɲi diina ke sere su nta ken diina munda, soro ku su barante ɲa ni baka ken diina yi, i na ken diina toxon ŋuti, i na saxu mana a ga ni sunna dunkon kamma. Idan ken ɲa ni xusanta mani, a ga ni wahabiya xo ke, ke be ga fati, ken da ɲi bi maana hijiriya ŋa 197, a ga n xasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya 917, i da ken toxo ke a wutu na saxu mani, na saxu bi maana sunna dunkon kamma. Ni xirimani nanti wahabiya ni ɲa ni, i da ni wa digan gabe konno. Bal ken xa ma wasi waxati ni, i na daga dumalindi bakka Ali bun Muhammad al-Lakhmi. A ke Ali bun Muhammad al-Lakhmi, mufti al-Andalus, i zan tuwana xolani key. A serana xaxala tuinteni moxo siri, a ke a da ko nanti wahabiya xundinan ni man kahira xundinan ɲa ni. Walakin Lakhmi rahimahullah, a muradun na do ka, a digamen na do koni, a ni bi maana wahabiyanu ku be ni ga dangi a ken kane, a ga ni ko, a ga ni Abdul Wahhab bin Rustum, a di renme ke Abdurrahman bin Abdul Wahhab bin Rustum, I kun ga ra ke diina be ra ga na joŋa de, laxamin li nanti mani, nanti ke ni kahiraxun diina ɲa ni. Do mani, wori ni wa silaaminin karini, do mani, wori ni i ti silaamini tuni kahirini ɲa yi, do mani, wori ni i ti hijjun ta kahini ma nan ta kahini bi maana silaamaxun di. Laxamin ga ra ke digame ko, izan ken ɲa ni sufi gan konbonti da ke digame wutu, i ti laxamin na do ko a na do Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yi. Ikhwani, ke wa mani, a wa koyini nanti ku kamanta mani ta tarixu ɲa tu. Wori ni laxami, a fati ken da ɲi mani hijiriya ŋa 270 do mani, a do 70 do sino sigi. Idan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, a ken teri ken da ɲi hijiriya ŋa o ti mani 1115, a wo xo laxamin nan xasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya, 600 sine a do 30 do sino ɲeri. Subhanallah. Idan farqu be xa ga laxamin naxa, a do Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab do me naxa, ho a ni ho ke ba gabe ŋa ni moxo siri. Wori ni 600 sine, ken peti 100 sine yi. Idan laxami a nan xasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya, 600 sine a do 30 do mani a do sino ɲeri. O na ta an ken be ga ti nanti laxami, nanti a na do bi maana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yi. O na ta naŋa yala wa laxami, a na ho muxunte ɲa tu ba, a ga taxu na ko nanti wahabiyaxun diinan ni kahiraxun diinan ɲa yi. Mais a na ɲa a murado na do nanti sere warinin ke kara halle 600 do ho sine ga na dangi, sere yogo warinin nanti na do ken ɲa yi. Ha, la be sot nanti laxami, an ta do mani, an ta do ke kamaŋa, wori ni mani, wori ni laxamin ta mani, an ta ho muxunte tu. Idan ken ga kuna ikhwani, laxamin na do ko, a ni khawarij no ku be ni mani i ga dangi. Bal tuwanon ti, i ti hi be ga ke digame ra ga na ga fatan pancini, i ti tuwana ke be ga la laxamin digame ke wutu, na ri ti i kitaben di a ga ni Ahmad bun Muhammad al-Wansarishi. Idan i ti a ken be ga la laxamin ke digame wutu na ri ti bi maana i kitaben di, a ken fati ken da ɲi mani hijiriya ŋa 900 do sino 14. Idan an ga na ken do Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab naxan payi, ke be ga la laxamin digame ke ri ti kitaben di, a wa xo ken xa nan xasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya mani, a ni 200 a do mani a do sina baane. Idan ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋa yi nanti Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, a xirindi katta minna katta faren cunna ɲa yi, alayhi salatu wassalam. Bal, a ma kille duran xere xere, a ma kille tana wutu nanti soron na li bati do ken kille la. Idan laxami, afwan, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, o ku sunna dunko, o da raga xoy o ga la tuwanon kutulla ga moxon be. A ga na sawaban kita dingira be a wa wutini, idan a ga ma sawaban xa kita dingira be ken ŋa mani ken ŋa toxonon ŋa. Ken xa ga na dangi, o ku sunna dunko tonŋu, a ni a gan xanunta kattoy dinanta tuwanan cuyi. Imma ken ɲa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yi ba, walla ken ɲa Sheikhul Islam Ibn Taymiya yi ba, walla ken ga kato ɲa tuwana dambinne suyi, fo ŋa na ri fo ke be ga sabati faren cunna ŋa alayhi salatu wassalam, futunde ga na tuwana tana kita ken ŋa ma mani a ga ra a tana ɲa famu, bal o wa toxo mana a ga ni faren xallen kama alayhi salatu wassalam. Idan janxoratu nanti ke tuwana jarinte, a ga ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. I ra ke gare wutu na sita kamma do mani, a ni ku do i ga faren cunna lagani i ga mexendini moxon be. Wori ni a ke serani a siginten ɲa ɲi a ga da'wa ndabarni katta minna katta faren cunna alayhi salatu wassalam. Nanti solon na lato baka bid'a ni, solon na hilla kapulla ga o ni toxonon ŋa, bal o nan bati do hon ŋa ho ke be, Alla ga do ɲamara subhanahu wa ta'ala, a xay faren xa ga do ɲamara ken ŋa alayhi salatu wassalam. Idan ikhwani, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, a da'wa ke ni mani, a ni da'wa nan xirindi katta minna, a ni katta Alla kitabe, a do mani a do faren cunna. Walakin ho ga na ti nanti la, i ke xoni ma dunge xani wahabiya ni ɲa, o na xatu nanti xani wahabiya ni, o na tanda. Selli a ga na ɲi, o ku ga bati do faren cunna. O ga to xempeno ho ɲa yi, ho ke be faren ga do xempen da yi. Bidan kille su ga ri, o nta wutu bal, o wa su xonno, o wa su na kalina, a ga na ɲi ke a toxen ga n condomme. An condomme la ga nta murono, ma ga nta an ga to langa nan to ni wahabiya ni ɲa yi, o na tanda mani, إن كان تابع أحمد متوهبا فأنا المقر بأنني وهابي، أنفي الشريك عن الإله فليس لي رب سوى المتفرد الوهابي. Sella ga na ɲi ku ga bati mani do faren ŋa alayhi salatu wassalam, O ga xenpe faren ga xenpe kebe alayhi salatu wassalam, o ga hilla kapella gana, o ga kenna karini, o ga soron xille katta tawhid, a ga na ɲi ke a xonnaxun ga maxa, an ga tino da nantoni wahabiyani ɲa yi, a ko mangan tampi waxatin be, o dunŋe ke ŋa xati nanti mana o ni wahabiyani ɲa yi. O heti wahabiyani de, me xa ga na ɲi, o ga bati do fare alayhi salatu wassalam, o ga tini soron na bid'anin toxono, i na hilla kappen toxono, i na mali tawhid ŋa, sella ga na ɲi ke a xonnaxun ga ɲa sababu, an ga tino da nantoni wahabiyani ɲa yi, sasa o na tanda mani o toxo heti de, mais madama ke a xonnaxun ga maxa an ga ti mangan no xiri ke toxoyi, o na tanda ŋa sasa kona o mani bimana o dinŋe mani o dinŋe ken toxoyi. Idan almuhim ikhwani, o na tu nanti gare fani seren ŋa xawanta na du tangay dimmasu, an ga na gare ɲa kutu kudo mani, an ga dina ɲa bonondini, walla an ga soro ɲa wurndini bakka dina ŋa, ken na mani, ken na an ke ɲa torono, me anta fofo su torono mani, a ga ni Alla dina ke yi subhanahu wa ta'ala. Idan muallif a ga ni Allamatul Akhdari, a ti wa yahruma, a ti a wa haramini alayhi, mukallafin kamma, alkazibu gare, wal ghiba, a do mani, bimana a do maxance hende. Maxance hende, fani ho kebe xa xa da haramun tengani mani mukallafin kamma. Worni maxance hendana, a na kani ɲa kalana, a na debu ɲa bonondini, a na soron naxani ɲa mani, a na soron naxani ɲa dagana gi bonondini, a na saxira xumbugu mani soron do me naxa. Idan maxance henden ni hayi, ho kebe bi ma'ana a sire ga hiti xere xere, seren nan taxu an ga Alla komo sirun ɲa ragana an gi maxance hene, an ga taxunu tuwano beni ga xirini katta faren cunnan alayhi salatu wassalam, an ga ku ɲa ragana an gi bonondini, an ga garon ŋutu an gi saqqe kamma, o na ti an ga killi bure kamma, dirxota an ɲa ɲille do halleya, an nan tubi baka an ga mani an ga golli buru beni. Wan namima, a do mani, a do namima xunŋa, a haramunte ɲa ni mukallafin kamma xa xadi, a wa haramini mukallafin kamma, a ga ni mani a ni namima xu. Seren nan tere, an ga soron naxa ɲa ragana an gi bonondini. Digame be ga na koni doke, an na wutu an da na ri doke, idan ke ni alhala yi, alhala ke be sire ga hiti, worni namimen ŋa an ta mani, bi mana namimen tarono min an tarono aljanna. إذن إخواني، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.